ko lai. Zeitin si zong ah zarkhat chung Bawipa nih kan umpi thinak dar ah kan deiter. Nihin caan zong ah dam le lawm tiin ama thangṭhatnak caan ṭha kan petu kan Pathian a hmasa bik ah a min thiang thangṭha in um ko seh. A ra khomi vialte Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Nan umkalnak cio ah in zohkhenh hna seh law nundamnak in hrawm cio ko hna seh timi kha a hmasa bik ah chim ta ka duh. Nihin kan thawng thanh ding hi a tam tuk lem lo. Mithar tete kan i ngei hna. Nan cungah kan i lawm. Bawipa nih nan rat lei ah an zohkhenh hna bantukin nan tlunkalnak zongah in zohkhenh hna selaw nan, nan lam tluang ko seh timi zong kha chimchih ka duh i a si ahcun mithar donnak te kha kan van tuah ta lai. A si khawh ahcun nan ṭhutnak te khan kan dirpiak u law timi te zong kha a hmasa nawl chih kan duh hna. Nungak Van Tin Par, Ruby Par, Desi Zing Thadim, nihin caan zongah kanmah biakinn theng te ah kanmah sin theng te ah thlarau thazaang lati dingah pum nan kan hrawm caah kan i lawm. Bawipa nih nan umkalnak nan siang siang kaimi nan si ahcun siang nan siang kainak ah rian a ṭuanmi nan si ahcun nan rianṭuannak ah in zohkhenh hna seh law lam ṭha in hruai ko hna seh. Nan ṭhu kho cang. Cun Reverend Thomas Reverend Dr. Thomas Rowe le a nupi zaangfahnak tein nan ṭhutnak tein kan dirpiak ta u le timi an konglam hi catluk in ka thei tuk lo caah zeihmanh khia chimfiannak ka nei theng lai lo. Nan ka theithiam lai. Kan i dawn hna. Zophei Khrihfabu nih Bawipa nih nan rianṭuannak le nan umkalnak ah in zohkhenh hna selaw lam ṭha in hruai ko hna seh. Nan ṭhu kho, kan i lawm. Nihin hi kan pastor le pahnih sanga pa le kan pa Ngun Kham, Zion Baptist Church i pastor Kham Nawl thlacam piaknak ah an kal. An umkalnak ah Bawipa nih a zohkhenh hna i lam ṭha a hruainak hna hnga thlacam bawm hna usih. Cun kan pastor David Van Ceu Lian hi CBC Mino program in atu hi Mizoram ah um cuahmah lio si, thlacam bawm hna usih timi te kha chim ka duh. Cun mah hi cu i chingchiah ding si cang i hmaizar June ni thu ni 30 pum dih in CCC meeting, Church Council meeting um lai. Church Council chungtel nan zapi tein tel khawhnak dingah kan i sawm hna, i zuam zong zuam cio hna usih. A lenglei zong Khrihfabu ah siaherhnak ngeimi zong kai khawh a si ko lai timi te zong kha chimchih ka duh. Cun men ministry hruainak in tennis tournament kha thok a si cang lai. Mah i aa tel hnga ding vialte kha timcia tein timtuahnak rak ngei u law pakhatnak la ding zong khan rak i zuam cio u timi te zong kha sawmchi kan duh hna. Asile kan hrial sualmi um ahcun Viber le a dangdang thawngthannak zong in than ṭhan khawh kan i zuam lai. Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Alo. Atu bantukin caan ṭha, caan duhnung a kan zaangfahtu Bawipa min thangṭhat in um ko seh. A rami vialte nan cungah siseh, tu bantukin online in a kan pumpimi nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha vun chim hmasat ka duh. Tuzin caan tlaitu hi upa Raltei si loin keimah upa Jacob Tlungtu ka rak si te lai timi kha vun chim ka duh. Kan caan hi ai thlengmi um lo. Bible relnak le thlacamnak in kan caan kan thawk hna lai. Tuzing pum hruaitu dingah Bible kai thimmi Sam number 37 relnak pali in paruk tiang a si lai. Bawipa kha i bochan u law nan lungthlitum kha aan pek hna lai. Na nunnak kha Bawipa pe tuah, amah kha i bochan law amah nih an bawmh lai. Na ṭhatnak kha ceunak bantukin a ceuter lai i na dinnak kha chunlai bantukin a ceuter lai. Thla cam hna u sih. Dawtnak he a khatmi kan biakmi kan Pathian, a hmasa ah na min thangṭhat in um ko seh. Na fale zarkar khat chun kan tlonlennak ah nangmah nih na kan kilveng i Bawipa kan rianṭuannak ah siseh, inn ah ummi fanu le fapa an umnak ah siseh, Bawipa nangmah nih na kan zohkhenh i tuzing na ceuh dawh hna damte na kan phanter. Cu lawng si loin tuzing caan ah nangmah thangṭhat dingin hika hmun ah na rak kan hruai i na kan phanter caah na cungah kan i lawm tuk hringhran. Tuchun tuzing nangmah kan i thangṭhatnak ah kan caan a hram thawk in a laih dong tiang nangmah nih Thlarau Thianghlim in rak kan telpi ko sawh tiah kan nunnak kan caan kan zeizong vialte nangmah kut chunchan in thinak in a tho ṭhan na Fapa Jesuh Khrih min pakhalom bochan in na sinah thlan cam Pa Pathian. Kanmah le chan cio ah dirh khawh kan i zuam lai. Nihin ni zong damnak he lam kan hruai i mah thangṭhatnak caan ṭha kan pe khotu kan bia kan Pathian thangṭhat si ko seh. Tu cu kan zate dir kho in paoh kan dir hna lai i biak awk a tlak i thangṭhat awk a tlakmi kan Pathian Thiang Thlarau ka ngei timi thangṭhatnak hla he Pathian thangṭhat ding in kan sawm hna. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. God is good. All the time. Caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Tuzing a tlangthiang ah mipum in siseh, online in siseh, amah thangṭhat ding in a chuak khomi nu le pa, u le nau, miphun hawi nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Bawipa ṭha tuk hringhran. Tuchun hi mithar kan ngei. Let me welcome first those who come with us for the very first time. Can you please stand once again from your place? Let us, we would like to recognize your presence with us, though we are worshiping God. Let me invite you. I saw somebody else. Thank you so much. We welcome you. Let us give a big hands. Thank you so much. You may be seated. Thank you so much. Cun atu nai i a dir hmasa mi kha ka hun chim ṭhan ta lai. Zaangfahnak tein Siar rote kha hung kan dir piak ṭhan ta u law nan nuva tein khi kalin nan huih fawn lai mu. Khi ka le zong khi huai ta rih u. Ha kan chim ṭhan ta lai mu. Dir ṭhan ta rih ko na seh. Amah anmah hi Reverend Dr. Thomas Rowe si i Rangoon ah Wycliffe Bible Translation ah assistant manager si. Pathian rianṭuanmi a si. Laitlang le a khua hi Lailenpi si. Lai holh in chawnh Zophei holh. An nu hi ka naupa Reverend Ram Hi Cin i a unu kha si. A nu zong ka khin a nu cu kan sinah ral lengmang ko i ka dirter ti lai lo. Anmah pahnih hi kan sinah a vuikhatnak aa telmi an si. Kanmah chungte kan na pu le kan si hi mu. Eh, na pu le na pu le na ṭih hna lo ahcun kha kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh kan i lawm tuk. Si ahcun Paul lung le zai an i pum maw? Paul lung zai Ah, zai kha hung dir ta seh ka fanu kha. Atu hi vui khan ai pum lengmang ko na ti dir ter kha ka philh lengmang i mak khi automatic member si. Nan hmu ko lo mei? Ah, a luan cia mi zan hnih zar thum ah khan ka hin tha tein um, kusi le thanak tuah tu khan si atu lawng kha Ka dirter mi si ka philh lengmang i tusun cu philh ti lo ca in ka ṭial mi kha nan ka hmu ko lai. Makasi we welcome you again. Bawipa nih na pahrang thluachuah in pe ko seh. Kan lawm kan na ṭhu kho. Sia cun cungtel thar lei ah kan hung lut ta lai i Salai Zabik Salai Zabik ra zangfahnak te hmai hung chuak law min ka chim mi kha hmai nan rak chuah ding kan sawm hna. Cun Pu Ram Peng Ling, Pi Bawi Hnem Par. Pu Ram Peng Ling le Pi Bawi Hnem Par te chung si hna seh. Kan fapa Salai Zabik siseh, ZBC Khrihfabu he thlarau tirawl hrawm ṭi in nun hrawm in Pathian rian ṭuan ding ah chungtel fong he nan rat caah Khrihfabu nih lunglawm tein kan in cohlan hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Baibal ca ka rel ta lai. A zummi vialte hna cu i kom ṭhipṭhep tein khua an sa i an thil kha pakhat le pakhat an i hrawm. A zummi vialte hna cu i kom ṭhipṭhep tein khua an sa i an thil kha an i hrawm. Cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A rian ah aa pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si. Tiah cun thla kan cam lai. Hallelujah, Bawipa kan Pathian, kan i lawm tuk hringhran. ZBC Khrihfabu thluachuah na pek. Tuchun tiang Bawipa na kan umpi. Ngaihchiatnak kan ton lio caan zong ah harnak kan ton lio caan zong ah na kan umpi. Chungtel thar zong na kan chap chih thluahmah caah kan i lawm i na min kan in thangṭhat. Tuchun ah hin Pu Ram Peng, Pu Ram Peng Ling le chungkhar kan fapa Zabik Bawipa nangmah nih na umpi hna i an umnak kip ah thluachuah na pek hna lam na hruai hna. Indianapolis khuachung ah hin ZBC Khrihfabu he thlarau tirawl hrawm in nun hrawm ding ah na rian ṭuanṭi ding in lunglawm tein chungtel fawm he an rat caah Khrihfabu nih lunglawm tein kan cohlan hna. Nangmah nih thluachuahnak pe hram ko hna. An rianṭuannak, an kawlhawlnak kip ah thluachuah pe hna law, mithmai ṭha pe hna law. Bawipa kan Pathian, thlacamnak ah thangṭhat nun ah peknak nun ah a ṭhang i cuticun Khrihfabu le miphun ram ca suttung ṭha an si i an vakvainak le an umkalnak le an rianṭuannak kip ah nangmah thangṭhat hi aa lawmnak sang bik ah chia in nangmah thangṭhat hi a rawl thaw bik ah chia in nangmah an hlam zungzal tu an si i Khrihfabu le miphun le khual ram hna nih bochanmi fanu fapa chungkhar ah kan serpiak hram ko hna. Maw kan Pathian Bawipa, an chungkhar cio ah nangmah nih lam hruai hna law Bawipa khuami ca le Khrihfabu ca thluachuakmi chungkhar ah ser hram ko hna. Na pekmi hna an pahrang cio in nangmah sunparnak langhtertu ding ah hmang hram ko hna tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Siat cun mah hihi ka pek hna lai mi cu mi hihi chungtel membership package form kan ti mah hi ka pek hna lai. Chungtel thar vialte kha cuticun pek ding khan rian cawlcanghnak kan ngei i pakhat pahnih cu kan rak pek pah cang hna natein keimah santlai lo ruangah tlam a tling kho tawn lo i tuchun cu tlam ka tlinter. Cu kha ṭha tein rak zoh ta u law hika le kap tlangval Salai Zabik kan fapa Leitak khuami si Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Cun nuva hi Pu Ram Peng Ling le Pi Bawi Hnem Par an si. Hriphi kan unau an si ti kha theihternak ka hun tuah ta duh. Nan ṭhu kho cang. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan hnu zarh ah khan kan nu bik kan pa bik simi Reverend Dr. Ngun Nawl te chungkhar kan rianṭuanṭi hawi a fapa Reverend Ngun Lian Bawi Hriphi kan nu kan pa nih ZBC Khrihfabu an rak panh ruangmang hi cu a sunglawi kho tuk ee. ZBC Khrihfabu kum 17 kan um le ahhin Hriphi kan unau hi dong hnih le tlangval pakhat te kan ngei. Cu anmah nih kutka an hung i thluachuah an kan phorh. Tuchun zong Hriphi kan unau a kan chap. Hallelujah. Kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe cio hna seh. Bawipa hmai kun hna usih. Kan nunnak kan zangfah i nifatin te lam an kan hruaitu kan Pathian hmasabik ah na min thangṭhat ko seh. Sunpar lianngannak vialte kan i pek. Tuzing ah zing khuadawh na kan pek i na mi na fa hna kan nunnak na zuai i na kan zangfah i na tlang thiang phak kho ding kan nunnak na kan zangfah caah ni min kan i thangṭhat ko. Ka pa tuzing ah nangmah nih ṭuan khawhnak na kan pekmi ngandamnak na kan pekmi chungin mah le cheuhra cheukhan siseh kutput thawhlawm in siseh CE siseh New Life ca siseh mission ca siseh a dangdang in hmai kan rak put. Nangmah nih thlua kan chuah piak ko. Ka pa hmuhnak lei in pek lei hi thluachuah um deuh ti hi na bia na kan cawnpiak caah ni mi na fa hna nih peknak kan fian i kan pek i kan pem i cuticun kan ṭuanmi chungin thluachuah na kan pekmi chungin a pe pengmi kan si khawh nakhnga rak kan zangfah ko ti an sin a thla kan cam. Ka pa kan thawhlawmpi kan kan na tinhmi zong tluang tein tling tein kan hmuh khawh nakhnga rak kan zangfah rih ko tiah na sinah kan nawl rih ko. Ka pa calong silong Jakob nih cun ka khualtlawnnak ah ei le ti ti rawl na ka pek i hnipuan na ka pek i ka khualtlawnnak ah hlawhtlinnak na ka pek cun cheuhra cheukhat kan pek lai i kan biak lai i hi lungpi hi na biakinn thiang ah ka sak lai tian sin a bia kam bantukin na mi na fa hna nih thluachuah na kan pekmi chungin ani fitin te zarpani fachia te an pe kho tu kan si khawh nakhnga thluachuah kan pe ko ti an sin zangfah thla kan cam. Ka pa petu hna a le 30 60 a za tiang thluang kan chuah law ZBC Khrihfabu hna peknak len kan ṭhan i thangṭhatnak in nangmah kan ṭhan khawh nakhnga kan nunar kan zangfah ko tiah khamhtu Jesuh na min in na sin ah lunglawm tein thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kan A dir khomi dir ding in kan sawm hna. Pathian bia kan rel dingmi Biathlam a ngan pahnih a hme pakhat in 17 tiang a si lai. Kan i manh ahcun kan dihlak relṭi ding in kan sawm hna. Efesa khua i a ummi Khrihfabu vancungmi sinah hitihin va ṭial tuah: A orhlei kut in arfi pasarih aa put i sui mei vannak pasarih hna lakah aa chawkmi bia cu hihi a si: Na tuahmi kha ka hngalh ko. Zeitluk in dah naa zuam le zeitluk in dah lungsau i na um kha ka hngalh. Miṭhalo na in khawh hna lo kha ka hngalh i lamkaltu an si na loin lamkaltu kan si aa timi hna na hneksak hna le mi lip an si na hliah khawh kha ka hngalh. Na lung a sau, keimah ruangah harnak na in i na lung a dong lo. Sihmanhsehlaw ka lung na si lonak a um. Cucu hmasa i na rak ka dawt bantuk khan na ka daw ti lo. Zeitluk niam i na tlak cang kha philh hlah. Na sualnak kha mertak hna law hmasa i na rak tuah bang kha tuah ṭhan hna. Na sualnak kha naa mertak hna lo ahcun ka ra lai i na mei vannak kha a umnak hmun in ka ṭhial lai. Sihmanhsehlaw hi ṭhatnak hi na ngei. Cucu Nicholas zultu pawl nih an thahmi kha keimah nih ka huat tluk in na huat ve. Hna nan ngeih ahcun Thlarau nih Khrihfabu hna sinah a chimmi bia cu ngai ko u. Teitu a simi cu Pathian dum chung i a ummi nunnak thingkung theitlainak nuk kha kha a ti. Sirina khua i a ummi Khrihfabu vancungmi sinah hitihin va ṭial tuah: Hi bia hi a hmasa bik le a hmanung bik a simi, a thi i a nung ṭhanmi bia a si. Na harnak kha ka hngalh ko. Sifak na si kha ka hngalh. Sihmanhsehlaw a ngaingai ti ahcun a rummi na si. Judah mi a si lo nain Judah mi ka si aa timi hna nih an in thanchiah kha ka hngalh. Annih cu Satan ta a simi bu an si. Sifahnak na in dimmi kha zeihmanh ṭih hna hlah. Hi bia hi ngai hmanh: Khuachia nih nanmah hnesaknak caah nanmah lak i a cheu cu thong ah a thlak hna lai. Harnak na inmi cu ni hra chung a si lai. Thi tiangin ka cungah zumhawktlak tein um ko. Cun nunnak sui luchin kha kan pek lai. Hna nan ngeih ahcun Thlarau nih Khrihfabu hna sinah a chimmi bia kha ngai ko u. Teitu a simi cu thihhnihnak nih harnak a pe kho hna lo, a ti. Permanum khua i a ummi Khrihfabu vancungmi sinah hitihin va ṭial tuah: Hi bia hi vainam kaphnih har a ngeimi bia kha a si. Na umnak hmun kha ka hngalh. Satan nih a bawiṭhutdan a chiahnak hmun a si kha ka hngalh. Ka cung i zumhawktlak in na um i keimah ca i zumhawktlak a simi tette Antipas kha Satan umnak hmun i an thah ah khan na zumhnak cu na ṭhial tak hlei lo. Asinain na cungah ka lungtlin lonak tlawmpalte a um. Cucu Balaam cawnpiaknak a zulmi nan lakah tlawmpal nan um kha a si. Balaam nih cun Balak kha Israel mi cu siasal pekmi rawl einak thawng le nu le pa sualnak thawngin an sual nakhnga na cawnpiak hna lai tiah a cawnpiak. Cun nan lakah Nikolas zultu pawl cawnpiaknak a zulmi zawn nan um fawn. Nang i mer lo ahcun nan sinah ka ra zau lai i Ka kaa chungin na chuakmi vainam khan ka mi kha ka sual hna lai. Hna nan ngaih ahcun Thlarau nih Khrihfabu sinah a chimmi bia cu ngai tuah u. Teitu a simi hna cu thuhmi mana chanreu tlawmpal in ka pek hna lai. Cun lungrang zong pakhat cio in ka pek hna lai i cun lun cungah cun a cotu cio lawng nih a sullam an hngalhmi min thar kha an i ṭial cio, tiah a ti. Pathian nih thluachuah a kan pek piak ko seh. Keimah nih thang in ka rak cam lai nan lungchung cio tein kan Khrihfabu caah siseh kan khua le kan ram caah thla cam hna usih thla cam hna lai. Pathian Bawipa kan i lawm kan sualnak rel cawk lo he Bawipa nihin chun zongah na fale minung hi zat hi na biakinn thiang ah kan ra i Bawipa nangmah kan in thangṭhat khawh caah na biathiang kan i hrawm khawh caah kan i lawm tuk na min thangṭhat si ko seh. Bawipa kan nunnak hi thluachuahnak rel cawk lo na kan thuamh. Ngaihthiam awk tlak lo kha na kan ngaihthiam, zaangfah awk tlak lo na kan zaangfah, cawisan awk tlak lo Bawipa na kan cawisan i thluachuah na kan pekmi hi rel cawk lo a si. Bawipa chim cawk lo a si. Caan tampi cu Bawipa kan thluachuah hi kan rel thiam lo, kan hmu kho lo, kan cung i ṭhatnak na tuahmi vialte hi hmu kho loin kan chambaunak lawng te hi kan theih i kan hngalh i Bawipa lunglawm loin vuivai in khua kan sak caan kha a tampi caah kan ngaithiam law Bawipa hmailei ah Bawipa na thluachuah hi kan rel thiam i na kan dawtnak hi kan hngalh i na zaangfahnak hi thuk le kau deuh in kan hngalh i kan i lawmh thiam nakhnga Bawipa nang nih kan zaangfah ko. Bawipa Zophei Khrihfabu hi nangmah nih na dirhmi si ti hi kan zumh a si zong a si i Bawipa nih hi ni caan tiang a hruaitu hi nangmah na si. Minung nih cun Bawipa khua cu kan khan lai cu kan rel ko. Bawipa kan fimnak kha kan chuah i kan hngalh kan timi kha kan chuah. Sihmanhseh Bawipa caan tampi cu kan hngalh kan fim kan timi hi Bawipa nangmah lamhruainak aa tel lo ahcun Bawipa buaibainak le rawhralhnak le i theihthiam lonak, i hmuhthiam lonak lei ah a kan hruaitu fangfang an si tawn. Bawipa nangmah nih dawtnak in Thiang Thlarau lam na kan hruai tikah zei thil paoh hi a tluang i cuticun Bawipa thlachiat ruahnak he lungsaunak lam na kan hruai ni ni caan tiang hi Khrihfabu hi Bawipa nangmah thawngin hi dirhmun ah dir cah Bawipa kan i lawm. Bawipa hmailei zongah Bawipa hi Khrihfabu a ṭhatnak a chiatnak cu nangmah kut chungah um ko seh. Thluak na kan pek, khua kan khan, lai kan rel sek ko lai, sihmanhsehlaw Bawipa nangmah lamhruainak lo in cun zeihmanh a tlamtling kho lo. Khrihfabu nih kan hmuitinhmi vialte kan tuah lai kan ti bia kan chahmi vialte kan ṭhanchonak a si hnga maw tiah Bawipa kan khan lai, lai kan relmi vialte hi nang nih kan zaangfah law a ṭha bik ni nangmah nih tlamtlinter law Bawipa a herh na ti ning in nangmah nih Bawipa kan khannak hi thlaw kan chuah piak law a tlamtlingmi um lai tlamtling lomi a um tikah Bawipa nangmah khuakhan lairelnak a si. Pathian Bawipa nangmah nih ṭha bikin lam na kan hruai ko ti hi kan zumh i kan hngalh i dawtnak he i theihthiamnak le ngaihthiamnak he kar kan hlan ciahmah khawh nakhnga Bawipa nangmah nih kan zaangfah law kan umpi ko. Bawtle Ministry vialte Sunday School in mino in mission in Bawipa dangdang Bawtle Ministry vialte nangmah nih lam kan hruai ko. Kan ti khawh tawk tein kar khat hnu kar khat te cun kar kan hlang ko ti hi Bawipa kan zumh. Sihmanhseh Bawipa nangmah mithmuh ah zeidah kan lawh ti cu kan i hngal lo. Nangmah nih Thiang Thlarau lam kan hruai hruaitu vialte hna thluachuahnak pe ko hna. Umpi ko hna Bawipa lam hruai ko hna pastor in hruaitu pa in Bawipa Bawtle Ministry hruaitu vialte hna nang nih zaangfah hna law hi Khrihfabu ah ṭuanvo a hme ngan ti um loin Bawipa nangmah rian kan ṭuan khawh tawk ciomi te Bawipa nangmah ṭihzah upatnak he kan kalpi khawh cio nakhnga nang nih lam kan hruai lo kan umpi ko. Kan Khrihfabu ah dam lomi an um tampi na damter sak hna tampi Bawipa cheukhat an dam kho rih lo nangmah nih zaangfah hna law umpi ko hna ṭhawnnak pe ko hna ngaihchiat khuaruahhar vansannak a tongmi kan unau hna zong Bawipa nangmah nih zaangfah hna law umpi lam hruai hna law thazaang pe hram ko hna tiah Bawipa na sinah zaangfah kan in hal. Kan kaltak cangmi Kawlram zong Bawipa kum zeimawzat chung a buaibai cang. Hmailei ah zei can dah a rauh rih lai i zei can dah harnak hi kan miphun kan kaltak cangmi hna nih an tuar rih lai ti hi Bawipa kan chim kho lo. Zeitin dah rampi hi aa thlen te lai ti zong hi kan chim kho lo i zeitik dah aa thlen te lai ti zong hi ahohmanh nih kan hngal lo. Bawipa kan ruahnak sawsawh cio kha kan chim i a hngaltu tak cu nangmah lawng na si i Bawipa a thleng khotu tak nangmah lawng na si ti hi kan nih nih cun kan zumh Bawipa. A caan a zat tikah Bawipa Kawlram zong Bawipa a thlen khawh nakhnga nangmah nih kan zaangfah ko raltu mi vialte hartong in khua Bawipa a tlizammi vialte hna nangmah nih zaangfah hna law umpi lam hruai hram ko hna tiah na sinah zaangfah hal in thla kan cam. Bawipa kan umnak kan Bawipa kan tlonlennak US ram kan ram taktak a si ve mi zong Bawipa nangmah nih thluachuah law umpi ko. Bawipa vawlei cungah Bawipa hruaitu le daihnak phortu ram ah Bawipa nangmah nih si khawh chungin na hman lengmang bantukin hmailei zongah Bawipa hi nakin Bawipa vawlei cungah daihnak a phortu ram a si. Rammi vialte hna ṭha bik in a hruai khotu si khawh nakhnga president hruaitu in hruaimi minung vialte nang nih thlua kan chuah law kan nih Lai miphun biakinn Bawipa ZBC na fale zong hi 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 kan ram taktak a si i kan lu kan i phumnak ding ram a si i kan dawt ve a herh i Bawipa rammi ṭha kan si ve a herh i ram nih Bawipa a ngeihmi zulhphung upadi vialte zong hi kan ṭihzah kan upat a hau i kan techin fapar chan tiang in Bawipa rian an rak ṭuannak an pawcawmnak Bawipa chiatnak ṭhatnak an rak i hrawmnak ram le an lu an i phumnak ding ram a si ti hi fiang tein kan hngalh i Bawipa kan si khawh tawk tein kan dawt khawh cio ve nakhnga nangmah nih Bawipa kan in na fale zong lam kan hruai ko. Tuzing tuchun caan ah Bawipa kan theih dingmi na thawngṭha zong nang nih thlaw kan chuah piak law a ngaitu theitu vialte kan caah thlarau thazaang a kan petu si khawh nakhnga nangmah nih kan zaangfah ko tin kan nunnak na kut ap in na fa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Hallelujah. Amen. Caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭha chin ko seh. Tuchun thawngṭha chimnak caan ka hmuh caah tampi ka lawm. Thawngṭha chim in hika hmun in ka dir lonak hi tlawmpal te a hun saumi lo i cucu pastor paruk kan si caah lawng si loin khual zong Pathian nih a kan zaangfah i kan ngeih pah lengmang caah a si ti kha cu nan theih ciomi a si. Hi bantuk caan ah hin kan siher bia hi kan tenh ta lo ahcun tennak caan khi kan ngei ti lo. Caan dang ahcun thawngthanh pa le greeting tuah pa in seher bia tenh kha a phung si huai lo i cun nanmah zong nan i nuam ve lo kanmah zong kan i nuam ve lo i cucaah atu bantuk caan te ah hin seher bia hi ka hun tenh ta ko lai ti kha pakhatnak ka chim ta ka duh. Seher bia ka ten duhmi pathum um i atu i khawh chung tein ka hun ten lai i suimilam hi 12 bak a si i pakhat hlan ah ngawl ka tim lai. A dihlak in mu ka seher bia he thawngṭha he ti kha chim ta ka duh. A pakhatnak ah khika in an hmumi kaltak nun timi leave behind timi khi mah tlangtar khi kan senior pastor tlangtar a si. A ruang cu kanmah worship committee nih kan i ceihmi kan chim kan kan tuahmi cu senior lawnglawng nih sorry pastor worship committee si lo mu pastor vialte nih kan i ceihmi senior pastor lawnglawng nih tlangtar ngei selaw a dang minung panga cu kan duhnak paoh in vak usih kan ti i cucaah mah tlangtar khi kan senior pastor nih thlakhat ah thlakhat ah vui hnih lengmang thawngṭha na chim lai kan ti. Thlakhat ah vui hnih na chim lai i a tangmi vialte kha kanmah kan i phaw lai kan ti i cu ruangah vui hnih chimnak caan kan pek. Cu bu zong in khual kan ngei pah lengmang ca khan vui hnih hmanh a chim kho tawn lo. Cucaah amah ai tim ning ahcun ka ruahnak ah hin thla thum ah vuikhat quarterly in a tlangtar hi thlen aa tim rua tiah ka ruah i ka theihpiak bak lo. Cucaah nanmah tu nih khan aa thleng tikah aa thleng cang khih rak ti te ko law mah tlangtar ai ṭial poah khan cu regular in mu punghman ti ai ṭial poah cu kan senior tlangtar si ti tu kha hun thei u law a dang kan dir poah khan cun tlangtar kha a hun i dang ve lai ti kha pakhatnak thawngthanh kan duhmi hna a si. Pahnihnak ah chim a herh ko rua tiah ka ruah cang caah pahnihnak ka chim rih lai. A ruang cu Khrihfabu hi lunglawmhnak zong kan tong i ngaihchiatnak zong kan tong. Kanmah Khrihfabu zong kan tong i kan community in kan tong lengmang i Khrihfabu dangdang kan unau an tong lengmang. Cu tikah ruak thlahnak kan ngei tawn. Ruak thlahnak kan ngei tawn i cu ahcun kanmah vialte zong nih kan thinlung ah kan chiah chiah usih law ṭha rua tiah keimah zong nih ka ruah i ka rianṭuanṭi hawi zong nih an ruah cio ve mi a si. Hika i funeral service kan hman lio ah khin chungkhar lei biachim ah khin chungkhar kha nan dihlak in nan hun i tlar i mah kha thil ṭha ngai a si. Zei ruangah tiah cun kan i thei tuk hna lo i mi kha a caan ahcun kan i thei tuk tawn lo i an hung dir i ani cu ma cu si ti te kha biachimtu nih keimah cu ma cu ka si kan i pehtlai ning ti kha nan hun chim tikah khin thil ṭha ngaingai si. Hika i minung tampi nan hung tlar i nihin cu kan dihdongnak ni a si ko caah tiah nan dihlak in changchang bak in nan hun chim thluahmah tikah cun caan vialte kha nanmah kut ah um dih cang. Nan ni cu a si ko, a hman ko. Nan dihdongnak ni a si bak, hman bak. Nan dihdongnak ni ah, kan dihdongnak ni ah, hika i kan miphun hawi hna nih biakinn khat lak tlum lo tiangin kan ngei an hun kan chiatpi tikah hika lei ka dihdongnak kan dihdongnak si ko cang i tiah diriam taktak in tu tawk in caan vialte lakin kan chimmi hi aho paoh nih kan ruah ṭhan a hau ko tiah kan ruahmi a si. Pakhat. A pahnihnak ah a khua in biachim khi kan hmang ve. Cu zong cu kan i thlo ngam hna lo. Kan chim lo ahcun a ṭha ko tiah kan ruah buin pakhat le pakhat kan i lawh cio lo caah a khua in biachim zong kha kan chim ko lai nan tiah cun thlo ngam nan si lo i ṭha ve ko zeicahtiah khua he aa ṭhen kho lomi kan si. Khrihfabu a sung kha khuami kan i sungh bak si ve ko. Khrihfabu nih nan i sungh bantuk khan khuami zong nih kan i sungh ve mi a si i kan i thlo ngam hna lo. Sihmanhsehlaw kan chim dingmi te zaangfahnak te ruah ṭhan usih law tiah kan duhmi cu Abina ah Khrihfabu dang pakhat nih kanmah Khrihfabu si lomi cu Khrihfabu dang pakhat nih an rak hmang. A khua in nan rak dir tikah a ZBC Khrihfabu nih biakinn nan kan hlan caah kan i lawm ti kha khuami aiawh in a chimtu nih nan chim a hau lo. A taktak ah cu khuami kha kan i hlanmi hna si loin Khrihfabu kha ngaihchiatnak a tongmi Khrihfabu kha kan hlanmi hna si. Mah kha nan chim awk si lo. Nan chim dingmi cu cu ani hi ani nu ni pa hi kan bochan taktakmi si kan i siang lo ee. A za bak kan i siang lo ee a za bak ko. Khe tuanbia chim kha pei kan ruah ṭhan hau tiah kan ruah i cun nan hrial lo dingmi cu hika hin cun kan Khrihfabu kan Khrihfabu cu ruak thla dih in din ei khi Khrihfabu nih ṭuanvo kan lak caah chim hau lo i Khrihfabu ṭuanvo ngeitu nih an chim ko lai. Khuami dangdang nih an tuah tikah khan nan chuncaw rawl te nan tuah si ahcun khua nih kan sersiammi um ti kha nan chim zong kha ṭha chi ti te kha Bialo bialo hna va si sual selaw ka ngaithiam ko law kan siher bia te si caah mah kha kha ruah ṭhan kan ruah a hau ko tiah kan ruah caah a si. Pathumnak le donghnak atu cu wedding kan phan thluahmah cang. Kan hnu zar hmasa le kan fale an wedding zong khan an hmu ko khah. Zeiti zeiti kan law timi kha rawl ei loin a ṭinmi tampi an um kha mu. Mah kha ka upa nih cun a ngei a thin ma hung ma ngei dik chia ka chimh ko hna natein hi vialte ei loin an ṭin cang hi a ti a ngei chia khon ning. Mah ca cun mah pawl zong kha kan fale mino vialte kha a bik in mino kha ca kan duhmi hna si. Pakhatnak ah hi wedding kong he pehtlai pathum ka chim dur ṭhan rih. A pakhatnak ah decoration an tuahmi cu a mak bak ka ti. Hika lei zong hika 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 vialte kha gym lei zong ah decoration kha cu super bak a si. A mak to a mak kho tuk. Mah ruang kha ma khan phaisa cu a tor le cheng cu a di lai ti cu ka ruah ve ko. Zeizah dah a si ti cu ka thei ve bak lo. A ṭha maw? A ṭha tuk. A ṭha tuk i sihmanhsehlaw zaangfahnak tein kan ruah cio ding ah nawl kan duhmi hna le ruah ṭhan ve usih kan huai le zawn zong ruah ve ko tuah usih ti hna zong ruah ka duhmi cu a ti khomi nih super bak in khe tleu taktak in nan nan ṭam kho i a ti kho lo deuhmi a derthawm deuhmi an rak um ve i mah pawl nih khan mah bantuk khan rungra ngei taktak in an tuah khawh ve lo tikah khan an ngaihchia e ti khi mah ruangah cun tuah duh ko natein a tuah lomi zong an um e ti hna khi bialo le bialo hna ma kan va thei zei dik mah hna zong khi bialo va um sual va si sual selaw i theithiam ko selaw mah zong kha a biapi bikmi cu Pathian hmai le mipi hmai ah thluachuah hal piak kha si vei tleu taktak in decoration kan tuahmi kha nanmah nih cun kan nun chan chan khat ah nan timi khi cu el awk nan tha ve bak lo. Kan nun chan chan khat te nan timi khi cu ka kha man chim ngam ding khi si ve hui lo. Cucaah cu zong cu ri cu nanmah nih nan va ngei te ko lai i mah ka cu phundang va si selaw. Second program ah Zaangfan kan fale kha tuah nan duhmi tuah lo in cun nan um kho lo. Tuah nan duhmi cu a dih hlan lo tuah nan i tim ko ti kha kan i theih ko hna. Kan i theih bak cang hna. Tuah nan nan i timmi second program tlaitu nih aa timmi kha cu a dih hlan lo a pa chi thluahmah ko ti hi fiang tein kan i hmu cang hna i cu zong cu zei kan mipi kha nu le pa zong kha nan kan ruah pa ve ding kan i sawmmi hna si. Nan duhmi cu camp tuah kha nan duh bak. Cun het tiat wei hlasak kha nan duh bak. Mah cu el awk nan ṭha lo i cucaah zaangfahnak tein nan nu le nan pa vialte cu khakha ka yuan sai ti lo. Zeiti zeiti zeitik ah dah ka ei lai ti lawng khan ruat cang. Zeitik ah dah ka ei lai i ka ṭin zokzok lai i inn rian ka va ṭuan lai ti lawng khan ruah cang. Mah ka i saupi ṭhut kha an caan an pe kho ti lo cu ruangah kan hnu zan hmasa khan tam lak te an ṭin kha si. Nan rak hmu theng hna lai lo sihmanhsehlaw tampi an ṭin. Cucaah ka bantuk kha zaangfahnak tein tuah ve ko u sihmanhsehlaw nulepa kha kan theihpiak ve u ti zong kha nawlchi kan duh hna i a donghnak ah a biapi tukmi le a donghnak mah a dih khan inn ah kan ṭin cio. Inn ah kan ṭin cio i Pale nih cun zeitik ah dah an rak thlah cang lai ti kha bawh a si cang. Nule nih thlah ding khan timhtuah a si ve cang. Zeitik ah dah kan rak thlah lai, zeitik ah dah kan don lai ti kha anmah chung kan i chawnh cang. An i chawnh i pastor te um ve lo ah khan cun an siarem ve lo caah aa manmi maw serem vei ser deuhmi maw silole chungkhar deuh maw pastor pakhat khat kha som si thla kan i campiak rih hna. Kan i don hna, monu kan dong. Monu kan dong i inn ah ra. Mah cun ka philh dengmang mi pakhat um rih hoi. Zophei culture ma si, zei culture a si na ti a ruah ka thei bak lomi kha thla kan cam i rak lu ding ah khan mo pawl nih khan tlaih cang. Kuai pawl nih phaisan hlan vialte kan tlaih cang. Voikhat cu an i cu i monu kha ṭap an ti cu. Ṭah lak bak in an i cu ko cu. Ka cu ka sir cu rem bak lo hi ka sir cu rem bak lo hi. Um, kan nu zarh hmasa hrawng ah Aba a nupi ṭhitnak ah khan Reverend Dr. Chan Thawng Lian te chung si Reverend Dr. Chan Thawng Lian nih a va thlai thla te cam i a cam ding tha ti lut ko hi cu ka uar ngai ma te kha ka uar ngai zangfahnak tein kan fale zong kha khua kan ruat piak hram law a donghnak a biapi bikmi a donghnak ka share bikmi nan tuah le tuah lo ka thei bak lo i ka kan hmu hna lo ca maw kan hmu hna lo ca kana thlam in ka theimi a lo i bar an order e ti ka thei i mah thlacamnak a dih khan luklak ah khin an tlau dih pa lawng nu le pa lawng kan tang mino vialte khan tlau dih cang an rak um cio ti lo mei khoi ka dan kal hnga ka ti i ka khuaruahhar pa i zeitin a si hnga ka ti a bar pe an order i cuka cun kal cang cu ti si ko zeitik ah an ṭin kha thei khawh a si ti lo bar kha a leng ah cun closed ti ai ṭial i a chungah cun duh tawk in ding si ko cang e biakinn ah kutsi le thanak biakamnak he thlacamnak kan tuah i an inn ah monu dawnnak thlacamnak kan tuahmi vialte pe ti thlet aa thle a tle dih cang hi ta an thlet ṭhan dih cang hi ta mati si ṭung ah cun khawt ah wedding ring vai thleng ko hna seh ca biakinn ah cutluk rumrang i taktak i phaisa tam tuk dih in biakamnak ser in wedding tuah in vai ah nupi ṭhipa inn ah monu khan lawm te kan don di thlacamnak kan di bakin bar zu dawr ah va kal i zu dawr i order kut a leng ah close a chung ah duh tok in khuasa kha Khrihfa lo hmanh nih an tuah hnga maw ti tiang hi ruah lo na hi a ka ruahter i ka palh sual si ahcun ka ngaithiam u law ma cucu wrong information zong si ko i nan dihlak cu si theng lai lo i cucaah ka fale zaangfahnak tein cu bantuk cu a lenglei i nan hawikom hna nih cuti cu tuah usih khati khan siseh cuti cun pe an tuah tawn ci nak khi um sual seh law ka bantuk kha zaangfahnak tein khua nan ruah ṭhan ding ah Bawi Khrih min in kan sawm mi hna a si. Ka siaherh bia hi tlawmpal te si ka luan sual si le ka ngaithiam u law ka over sual si le ka siaherh bia khi si ko i siseh ka lawm Pathian bia chungah ka lut cang lai. Tuchun ah kan dihlak in thazaang kan lak ṭi in kan i ruah ṭi dingah ka duhmi Matthai thawngṭha chungta ka hung rel ta lai. Matthai thawngṭha a ngan 19 a me 23. Matthai thawngṭha a ngan 19 a me 23 in 26 tiang a si lai i zaangfahnak tein keimah lawng kan dihlak in ka relpi bang tuah u law tiah kan sawm hna. Kan dihlak in lungrual tein rel cio ka relpi bang tuah u kan rel hna lai. Jesuh nih a zultu cu a thawh hna i Pennak chung luh hi mirum pa caah cun a har ngaingai lai tiah kan chim hna. Vun nolh ṭhan rih ko ning law, kalauk ca i ṭhimka chung luh kha mirum mi ca i Pathian Pennak chung luh nakin a fawi deuh, tiah a ti. Cu bia cu a zultu hna nih khan an theih tikah an khuaruah a har i, Ahodah khamhnak a hmu kho kun lai? an ti. Jesuh nih dengteo in a vun zoh hna i, Hihi minung caah cun a si kho lo, sihmanhsehlaw Pathian caah cun zeizong vialte hi a si kho ko, tiah a leh hna. Tuchun ka tlangtar duhmi hi Jesuh he cun zeipaoh a si kho. Jesuh he cun zeipaoh a si kho. Today, my title with a very short inspired message will be With Jesus, everything is possible. The Bible said nothing is impossible with God. Nothing is impossible with God. But with a very simple sentence, with Jesus, everything is possible. Jesuh he cun zeizong vialte hi a si kho dih ko ee ti hi tuchun ah kan i ruahṭi ding ah ka duhmi a si. Matthai 14 22 in 32 tiang khi cu kan dihlak in cun kan rel dih kan rel duh ti lai lo. Hika hin kan hmuhmi cu Jesuh Khrih le a zultu pawl Galilee Rili cung i an tonmi thil a si. Jesuh cu thawngṭha a chim a chim i zan a hun phan tikah mipi vialte kha a ṭinter dih hna. Amah cu thlacam dingah tlang ah a kai. A zultu pawl kha nanmah va kal chung u a ti hna i tilawng in a thlah chung hna. Galilee rili hi kan chim ṭheo bantukin rili a si lo tili nganpi tu khi a si. Cu hlan ah tuan ahcun an rili an hmu lo i kha tili nganpi an hmu ca khan anmah caah cun rili bantuk an ruah caah Israel mi pawl nih hin Galilee rili tiah an rak an rak bunh chommi si ti kha cu kan chim ṭheumi a si. Cu a zultu pawl cu rili khattale ah anmah lawng tein a thlah chung hna. An kal i kuangter ah khin a ti. Jesuh cu amah lawng tein ti cungah cun a ke in a kal i Cu ahcun thlichia hrang cu thlichia hrang an tilawng cu aa hlok lengmang. Jesuh a rat kha an hmuh tikah ti cung bakin a ke in a rat cuahmah kha an hmuh tikah an thin a phang tuk, an ṭih tuk i an ai a ti. An ai bak a ti. An ai i cuti an ai bak ah khan Jesuh nih hmakhat te ah a hun chawnh hna i nan thin phang hlah u keimah ka si nan thin phang hlah u a hun hnangam tein um ko u a hun ti hna bak ah khin Peter nih cun Bawipa nangmah na si taktak ahcun ti cungah hin ke ke in ka ratter ve tuah a ti i ra ngat a ti i Cu bakin cun Peter cu lawng cung a zuang i ti cungah cun chuai ve ko kal ve. Thlichia tilet a fah zia kha a hmuh tikah a pil e. Bawipa hung ka chan tuah a hun ti tikah Jesuh nih na zumhnak a va hme hringhran dah zeirung ah dah lung awṭawm in na um a hun timi kha kan hmuhmi cu a si. Kha tuan kha Jesuh Khrih le Peter zultu pawl an konglam kha kan hun hmuhmi cu an si. Hi chungah hin u le nau hna tlawmpal ti mirang hol zong kha ka hun ten pah tuam ka hun ten ten pah te lai i Bawipa nih rem ti ahcun pakhatnak ah Jesuh hrimhrim hi thlacam ah aa thawh. Thlacamnak tlang ah a kai ti. Tlang ah a kai i amah lawng tein thla a va cam ee ti. Jesuh hmanh nih cuti i thla a cam ahcun kanmah chinchin cu thlacam hi kan rawl ah kan ser hau. Daithlan kan hau bak lo hi. Cucaah na daithlang sual maw? Thlacam ah hin na daithlang sual maw? Thlacam hi Pathian he biaruah a si kan ti ko nain kanmah le kap in kan tuahmi khi si. Thlacam in cawn cuti ci Pathian aw ngaih kha a chuak ve ko lai e. Cucu Thiang Thlarau rianṭuannak a si caah Pathian aw cu zeitik ah dah zeitindah a rat lai ti hi theih khawh a si lo i thla na cam lo bupi zong na ṭhut bupi zong in Bawipa nih hin hi pa hi cu hi nu hi cu hmang cang tuah ning vawlei vialte letthal ti dih ding in hmang cang tuah ning an ti ahcun motor na mongh pa zong in rawl na ei pa zong in ni i bu zong in na ṭhut bu zong khan Bawipa nih an au ko lai. A aw in man au lai maw asilole vision in man au lai maw a phunphun a duh ning paoh in an au ko lai. Bawipa nih bia an ruah ko lai. Zeitik can paoh an ruah khawh. Hi thlacam cu nangmah bak nih Bawipa tiah na hun ti i a pakhatnak ah lawmnak bia na hun chim hmasa hrimhrim ka hau. Thlacam ah hin Bawipa kan i lawm tuk ee, ka pa ka lawm tuk ee ti ta lo in cun direct in na mu le cangka in rak ka pe tuah rak tuah tuah direct in chim colh kha kanmah kan community kan tradition ah hin cun kan tuah bal ve lo ca miphun dang cu ka thei ve lo i Bawipa ka lawm tuk ee lawmhnak bia chimnak in Bawipa na ka pek caah hi vialte na ka pek caah na ka ngaihthiam caah zeizong vialte kha lawmhnak bia chim hmasa kha Bawipa nih a duh bak mi kha si. Cucaah Paul nih a timi cu zeizong kip ah hin lawmhnak bia chim u law a ti. Zeizong vialte cung lawmhnak bia chim u, zei bantuk thil nan ton zong lunglawmhnak bia chim u a ti ko. Lunglawm tein um u ti. Cucaah zeizong kip ca hi lawmhnak bia chim u law ti hi Paul cakuat a si. Jesuh zong nih lawmhnak bia chim hi Pathian sin lawmhnak bia chim hi a duh bakmi a kan fial bakmi a si. Zeitin a si? Thingmui hma a ingmi minung pahra a damter hna tikah pakhat pa lawng nih a ra i Bawipa ka lawm tuk ee na ka damter ca hung ti. Jesuh nih oh a ṭha nangmah lawng maw na dam minung pakua kha tah an dam ve lo maw asiata mah minung pakua kha rat ve in Pathian sinah lawmnak bia an chim kho ve lo maw a ti. Cu nih cun a langhtermi cu Pathian hrimhrim nih hin lawmnak bia chim kha a duh ti kha a fiang tuk i Jesuh kaa chuak bak a si i cu Jesuh nih a kaa chuak in a kan cawnpiak lo hmanh ah kan nunnak hrimhrim in ah ka pa hi tluk misual pa mi tlamtling lo mi chambau mi derthawm pa hi damnak na ka pek caah ka lawm tuk ee zawtnak phun zakip chung in luatnak na ka pek i damnak na ka pek caah na nunnak ka nunnak te zoh hmanh hin ka pa ka lawm tuk ti hi chim lo awk a ṭha lo daithlang kho ding kan si lo ee hi thlacamnak chungah hin kan a daithlang kho ding hrimhrim kan si lo ti nawl ta ka duh ko. Cucaah thlacam kan daithlang sual maw ti ka duh. Jesuh hmanh nih pei Pathian a simi Jesuh hmanh nih pei an zultu pawl kha a thlah chung le amah lawng tein tlang ah a va kai i thlacamnak a va ngei ta cu. Cucaah Khrihfabu nih hin literally zong thlacamnak tlang kan ser hau. Thlacamnak tlang kan ser lai i nangmah te bak na va kal lai i cu ahcun thlacamnak na va ngei ve lai. Biakinn ah na rat lawng za lo. Nan inn ah na inn ah khan te inn ah cammi lawng khen za lo. Thlacamnak tlang hi nu in cun atu hnu thlanga thloruk maw kum khat maw kum hi nu ahcun Khrihfabu hrimhrim nih thlacamnak tlang kan ser lai i cu ahcun inn kan sakmi vialte khat lak in thla nan cam kan cam zungzal hna lai. Nikum hmanh ah atu i kan New Life Ministry camp ah khin thlacamnak inn te sak kan i tim ko na tein a tlam a tlin lo caah khakha Pathian remruat zong a si ko lai. Hi nakin a ngan deuhmi a ṭha deuhmi ka pek hna lai tiah Bawipa nih a kan serpiakmi zong a tlam a tlin lomi kha a si ko lai tiah kei cu ka zum ko. Cucaah kan Khrihfabu vialte nih kha thlacamnak tlang kha kan ser lai ti kha kan thinlung kip ah ruat cio usih. Motor ka mong pa le rian ka tuan pa le rawl ka chuan pa le inn ah ka um pa biakinn ka rat pa ka cam mi lawng in a za la tiah ruat lai usih. Fak deuh in i biatak deuh in kan cam a hau ti kha chim ka duh i thlarau lei in duhfahnak a ngeimi kan chungtel tampi nan hung um i Sayama Mengku te umnak tlang ah zeimawzat nan va kal. Cun Sayama khua te te umnak zong ah zeimawzat nan va kal rih. Kan i lawm tuk. Lamhla pipi nan va kal. Cu nakin cun Bawipa sinah thlacam usila kan nih zong hi nakin a naih temi hmun ah pakhat ah thlacamnak tlang kan ser ve lai i cuka cun cat loin kan cam ve lai ti hi i seh chih usih i ṭem chih usih ti zong kha chim chih ka duh i nan thinlung ah rak ruah cio u law atu hin Nengnganzi ka tuah cia. Thlacamnak tlang agenda ka chuahpi ahcun nan kut pahnih bak in nan ka thliah piak lai ti kha kan sawm cia hna. Culo cun an ka reject sual lai. Ka u le nau hna ka chim duhmi cu Jesuh Khrih hmanh nih thlacamnak dingah a zultu pawl a thlah chung hna i amah dang tein thlacamnak tlang ah a kal i thla a va cam ee ti kha kan hmuhmi cu a si. Sorry, ka hrawh sual hui cang khih. Mah khi cang 20 le cang thum ah khan kan hmuhmi si. Cun cang 20 le cang ah khin Jesuh cu cuti thla a cam hnu ah a zultu pawl sinah cun a kal ve. Ti cungah ani cu lawng ngei ti lo cu mu lawng ngei ti lo ti cungah a ke bak in kal ko ke bak in kal ti cungah a kalmi nan hmu bal hna maw vawlei cungah nan thei bal hna maw Jesuh le Peter ti dah lo in cun ti cungah a ke in a kalmi hi kan hmu theng hna lai lo tiah ka ruah cucaah it is miracle miracle bak si Jesuh ṭhawnnak the power of God si the power of God Minung fafa nih cun zeitluk ti lio thiam zong ah hin zeitluk ti lio thiam zong ah ti cungah hin cun an kal kho bak lo. An kal kho bak lo. Jesuh cu ti cungah cun tatluk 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 kal thluahmah i an sin va phanh tikah cun Zultu pawl nih hin milai upa pipi minung 12 bak an si cu mu. Minung 12 nih tilawng chungah hmunkhat an ṭhu ve ko. Cu minung 12 hmunkhat a tilawng ṭhu ve mi nih an ai bak cu tuak hmanh u. A cu tluk ralchia hna cu anmah zultu pahleih hna nakin a ralchia deuhmi vawlei cungah an um ti hnga maw? Cheukhat cu nanmah lawngte hmanh in mithla nan ton tikah nan ṭih lo cu mu, nan ṭih bak lo cu. Mithla ṭih lomi nan tampi. Sihmanhsehlaw zun hna en i ceh dih deng tiang nih a ralchiami a ṭihmi kha tampi nan um ve, tampi nan um ve. Zultu pawl nih Jesuh an hmuh bakin Jesuh ti an ruat lo cu mithla a si ti an ruah i an ṭih tuk a ti, ṭih tuk. Cucaah mithla zong hi mithla um lo ee ti hna zong khi nan thei bal maw? Pastor zong nih ah, mithla um lo eh a ti tu hna an um kho men cu. Evangelist zong mithla um lo eh a ti tu an um kho men cu. Cu bantukin ah, mithla um lo eh an seikuzi an chim i si eh an ruahnak khi an chim i si eh in ti sual na selaw direct bakin Mathai angan pakul le Mathai angan hlei kua ame pakul panga va kau piak cawlh u law mei zeidah si va ti u law ma cun an chim rih sia cun oh va chim ko hna seh Bible ca cu el khawh a si ti lai lo ca mu Bible ca um ca mithla um lo ti nak khi nan um kho men cu kan um kho men cu Bible ca zum lo mi hna nan si lai hi ka mithla a si ti bak an ti ve cu a um ca an ti mi si cu rak um hlah sila zultu pawl nih Bible ca zong nih mithla si ti zong kha a ṭial lai lo cu mu mithla a tong bal mi mithla nih a ṭhi mi ti ko si mu mithla a tong mi tampi nan um ko lai ke tong cang nan ka nan ke deh kho lai lo cun zeiti hmanh in nan kal kho fawn lai lo keimah pumpak tein ka ton cang caah mu ka ton cang caah cucu practical a si nan tong cio lai a tong bal lomi nih an el hna sia cun sorry ti ko law Mathai hlei kua kulanga kha philh lo tein va rel piak u law ma khan a chim ria cu sorry bak si ma ka cu vawlei cungah a lung khong bikmi Pathian a zum Bible ca a zum lomi Khrihfa a si lomi hman a si kho men si ko men cucaah ka chim duhmi cu u le nau hna Jesuh he an to an i ton hlan ahcun Jesuh a si ti an i fian hlan ahcun ṭihnak in an khat an ṭih tuk mithla si ti an ṭih tuk Jesuh he ka tong ti ko bu in Jesuh ka ngei ti ko bu in Jesuh he pe khua kan sal cu Jesuh nih pe a ka tlan cu a ka kham cu Jesuh Pathian fa ka si tiah ti ko ṭung i ralchiatnak le ṭihnak in na khah sual siat cun ma cucu ruah awk i um ngaingai na Khrihfa le Jesuh fa na sinak kha a taktak a si hnga maw Thiang Thlarau nih an umpi taktak hnga maw Thiang Thlarau na ngei taktak hnga maw ti na hi ruah lo na hi ruah khawh ruah a phui te ruah a phui te zeicahtiah Jesuh he um ahcun Jesuh nih ṭih hlah u nan thin phang hlah u keimah pei ka si cu hnangam tein um law a ti hi cucaah zei bantuk caan ah hin mithla nih an ṭih caah maw silole pakhat khat thil tampi na ton ruangah thinphang le thlarhlau in maw na um tawn maw asilole ṭihphan in maw na um tawn lungrethei ngeichia in maw na um tawn zeitindah kan um tawn Jesuh nih hin a hmuh hna tikah nan thinphang hlah u hnangam tein um ko ti bak hna Jesuh he an vun i hmuh i Peter nih Bawipa nangmah na si taktak ahcun ti cungah cun hung ka ratter ve tuah a ti Jesuh nih rang ngat a ti Jesuh aw a theih bak in cun Peter cu lawng cung bung a zuang i ti cungah cun kal thluahmah ko kal thluahmah Ti, Peter cu ngatlai a si ti lio thiam taktak mi si cu mu ngatlai nih ti lio thiam lo ti cu nan zum zum awk ṭha hnga maw zum khawh si lo cu mu ngatlai pa nih ti lio a thiam lo ti cu tuak ulaw a pawcawmnak a simi pa nih nga ni fatin te nga tlai mi pa nih ti lio a thiam lo ti cu zum awk a ṭha lo zum khawh a si lo cu cu tluk ti lio thiam mi pa cu ti cung a pil ko cu ti cung a pil cu zei ruang dah pil Bawipa nih a sunparnak langter a duh caah a si ti cu a fiang ngaimi a si. Cu hlan ahcun Peter cu ti cung zaw ti, ti lio cu a va thiam ve bak lai cu mu. Ti lio thiam ko ma ce ti lio timi le ti cung ah kal ti cu aa khat lo cu aa khat lo cu aa khat lo. Peter cu cutluk ti lio thiam ko bu ah a tla thluahmah ko. Atu cu mah hlan te khan cun ti cungah a kal ve. Ti cung zei ruangah Jesuh nih a umpi i Thiang Thlarau ṭhawnnak Jesuh ṭhawnnak nih a umpi tikah cun Jesuh kaa chuak bang rah tiah a theih tikah Jesuh aw a theih tikah cun a chuak i Jesuh aw a theih i a kal lawng cung a ṭum i a kal tikah cun ti cungah kal kho ko. A fiangmi cu Jesuh aw theih hnu in hi cu Jesuh aw a si, Pathian aw a si tiah i fian hnu ahcun zeihmanh ka ṭihnak a um ti lo i ralṭha ngaingai in Jesuh ka aa zo i kal ko, kal ko. A tuah khawh lomi, a tuah thiam lomi, a si kho lomi, Minung fa nih ti cung i lamka kha a si kho lomi thil a si. Sihmanhsehlaw Jesuh he kal cang ahcun Jesuh aw fiang tein theih cang ahcun ṭihnak vialte kha a lo cang i ti cung ahcun kal ko. Tuchun ah hin unau hna kan zumhnak hi tuanbia sawsawh kan zumhmi si lo. Kan zumhmi hi a tak bak Jesuh bak hi a si caah Jesuh aw na theih taktak ahcun phundang chim cu Pathian aw mu Pathian aw na theih taktak ahcun cucu Pathian aw theih kan timi cu a aw bak in na min in maw cungcung pa cungcung na tiah rak in au lai sui sui pa tiah rak in au lai a va si ko ve ko na tein Bible ca na rel i Bawipa he bia na ruah i Bible ca na rel Bible ca rel hi Pathian bia i ruah bak khi a si i cucaah hi Bible ca relnak in Pathian bia na ruah i aw Bawipa aw si Bible ca nih hitin a ti Pathian bia nih hitin a ti tiah fek te na tlaih i ralṭha ngai in na kal tikah cun Bawipa nih a khang te ko lai tiah nangmah le kap i zoh loin nangmah derthawmnak le ṭhawnnak le nangmah hngalhnak le thiamnak le chim khawhnak le tuah khawhnak kha i bochan ti loin Bawipa a si Bawipa he ka kal cun tiah amah bochan in na kal ahcun zeizong vialte si kho lai ti kha kan hun chimmi cu si. Bible cang kan hun chim hmasa mi ah khan Jesuh Khrih nih mirum pa nih khamnak chung a luhnak nak cha cun kalauk nih ṭhimka chung lu kha a fawi deuh e a ti. Zultu pawl nih an theithiam ti lo. Bawipa cu ti si ahcun zei bantuk zeitindah khamnak cu kan hmuh khawh kun lai an ti. Hi hi minung caah cun a si kho lo e. Kalauk nih ṭhimka chung lu cu minung caah cun a si kho lo e. Pathian caah cun a si kho e. Jesuh bia bak si. Cucaah cun u le nau hna nan ton ciami tampi um ko lai. Nangmah nih a si kho lo tiah na ruahmi a tlamtling kho ti lai lo ee, a si kho ti lai lo ee tiah na ruahmi khi Bawipa caah cun a rak fawi tuk caah ruah lo pi in thil ningcang thil kha a hun i thleng i thil a hung si khomi tampi na ton ciami um ko lai. Kan zumhnak hi seikujin sawsawh va ruah damh sawsawh khi si loin a tak in kan dirpimi khi a si caah practical bak in kan kalpimi khi a si caah u le nau hna a si ṭheo ko lai a si kho men ti lawng khin a ngah lo ngah lo. Jesuh nih pei hika hin cang kua le cang sarihnak ah nan thinphang hlah u keimah pei ka si hnangam tein um u a kan ti lengmang ko bu ah kan ti lengmang ko bu ah kannih cu zei le zei ti kan ṭi kan phan mi i um i cheukhat hna nih cun atu hi Khrihfabu nih zei project dah kan ngei nan thei maw? Bupi bak nih nan biachanang nan tuahmi kha CE building kan sak ṭhan lai nan ti. Ka khoi dik pakhat khat ah CE ca biak inn, inn pakhat kan sak ṭhan rih lai nan ti. Atu cu interest a sang tuk i cu CE building saknak ding caah cun 3 million, 4 million, 5 million hna do bank ah loan cawi a hau lai i loan payment a sang tuk lai i interest a sang tuk cang caah loan payment van a tong lai i kan pe kho lai lo ti nakin nan ruah sual maw? Nan ruah sual maw? Cuti le kap in a harnak le a tlamtling khawh lonak lawng te hna na ruat sual maw? Asilole na inn man ke in na motor man na rianṭuannak ah pumpa kan cawlcanghnak cio ah kannih cu mi sawsawh kan si lo caah Jesuh bochan in a nungmi Pathian bochan in a kalmi kan si caah hin hi cu a si kho lai lo eh a si thiam lai lo eh tiah na ruahmi hna tampi an um sual maw an um sual maw? Jesuh caah cun zeizong vialte hi a si kho ko eh ti khi hun nolh ṭhan lengmang ka duh ko. Jesuh aw theih taktak ahcun zeipaoh hi kal a hau. Na, na kar na hlan a hau. Zumhnak kan timi cu na kar na hlan lo ahcun, na cawl lo ahcun, na ṭhial lo ahcun, hmailei na kal lo ahcun Pathian sunparnak hmuh khawh a si lo. Cucaah Bawipa Pathian nih Abraham kha Abraham na nu na nu le na pa inn na inn hi chuah tak law na khua hi chuah tak law kan hmuhsakmi ram ah va kal law thluachuah kan pek lai ti ko. Na umnak hmun i chuak kan hmuhsakmi ram ah va kal thluachuah kan pek lai ti ko. Cucaah na dir hmunhma hmunhma geographically in mu location zong kha i ṭhial in hmun dang kal zong kha thluachuah thluachuah hmuhnak a si khomi si. Cucaah Kawlte nih phung an thlukmi khi a va hman ngai tiah ka ruah ve ko. Ṭaizua ma piang tugong ma phi an ti cu. Ṭaizua ma piang tugong ma phi an ti ko. Kawlte hmanh nih thluachuah an Bible an an chim ve mi khi Bible ca nih a rak chim cangmi si. Pathian nih Abraham chuak thluachuah kan pek lai ti ko. Cucaah kannih cu Indianapolis nan inn khan man a chuak lai so Indianapolis maw state dang nak ṭhial lai a si khawhnak zong tampi um ko lai. Cun a si kho ve mi cu hi na dirhmun, na ziaza, na lungput, na tuahser tawnmi, na ruah tawnmi vialte kha chuah tak in ruahnak ṭha, thinlung ṭha le nunzia dang he nai thuamh kha mah zong kha aa tel chihmi a si. Geographically hi location te kha vai ṭhial long zong khin a si kho i cun na dirhmun, na tuah tawnmi, na chim lengmang mi, na tuah lengmang mi, na ruah lengmang mi kha kaltak in Jesuh he hmunkhat i kalṭi ah khan cucu thluachuah hmuhnak a si e teinak zong a si a si kho lomi thil sikter khawhnak kha an hung si. Kannih cu kan mit hmuh in kan kal lengmang caah kan hmuhmi in kan kal lengmang caah hin hi thlichia tilet nih hin a kan deng lengmang i hla kan sakmi belte ahcun Jordan tilet tho man seh lunglawm tein ka tan lai ti cu tui taktak in kan sa lengmang i Jordan tilet a hun tho taktak i kan pum chung kan nunnak chungah kan chungkhar a hun tlun taktak ahcun vuivainak in kan khat. Jordan tilet cu um rih hmanh a tho rih lo i biakinn chung hmanh ah hin worship committee nih worship order kha kan hun thlen hmanh ah khan ka ngaithiam u ka chim sual sia cu kan vuivai kho men cu ai zei le zei ding nan tuah tina kha um kho men cu kan tuah tawn mi nin ti tuah lo in zei le zei ding na kan tuah pi boring na nan ti kho men cu worship committee nih nan tuahmi cu a boring tuk e ti hna nan ti kho men cu very small thing na si cu hi cu cu biakinn chung hmanh ah kan vuivai rih cu mu a leng i na cung i ummi tukforhnak thlichia tilet nganpi hun thawh ciammam ah khan cun na celh ve ti lo kho men ka celh ti lo kho men cu vialte cu hika hin zultu pawl nih hin thlichia tilet nih a hun den hna tikah cun ṭihphannak in an khat hi aw an khat hi sihmanhsehlaw Jesuh he an hun ton tikah cun mah vialte kha dai thlichia tilet vialte kha dai u le nau hna Jesuh aw na thei taktak ahcun aw na thinlung i lung awṭomnak le ngaihchiatnak le lungretheihnak le theory nak na tonmi vialte cu a tla bak lai amah khan bak si 100% amah khan si a tla bak lai Jesuh tong taktak Jesuh aw thei taktak law cu hnangamnak cu phaisa in cawk khawh si lo cawnnak in cawk khawh a si lo fimthiamnak in na chim khawhnak in na thazaang in cawk khawh a si lo Jesuh hnangamnak ngei cang ah hin cun vawlei hi ui hrik tia hmanh a si ti lo ee zeihmanh khi a si ti lo cucaah u le nau hna tuchun ah hin Na zumhnak a va hme hringhran dah, zei ruangah dah lung awṭawm in na um tiah Jesuh nih Peter a timi hi tuak hmanh u sih. A donghnak lei kal ka duhmi cu Peter kuat khannak a ngan paruk a hme paruk le pasarih chung ta khi makin ka bia hi donghter ka hun duh i zeicahtiah Cucaah cun a ṭhawngmi Pathian kut toi ah toidor tein khua sa u law amah nih a caan a rem a ti tikah an hlorh te hna lai. Amah nih an zohkhenh hna caah nan lungretheihnak vialte kha amah cungah chia dih ko u, a ti. U le nau, tuchun ah hin Na nunnak ah ka nunnak ah hin zeital nih a kan dawn lengmang. Jesuh naa bochan taktak ko maw? Asiatan nifatin te ahhin lungretheinak, ngaihchiatnak le thinphannak nan nunnak ah zeitluk in dah hmunhma an la tawn? Lungretheihnak chungkhar pawcawmnak ca le rianṭuannak ca lungretheihnak le thinphannak na hin hmunhma a ngei maw? Hmunhma a la tawn maw? Na vuivai tawn maw? Vuivainak na ngei tawn maw? Pumpak kan nunnak cu um rih seh hika i worship order ai thlenmi hmanh ah a vuivaimi nan um sual si ahcun ka dua le u le nau hna. A va hme tuk hringhran dah. A va hme tuk hringhran dah. Lung awṭawm na ngei lo tein kan i tlaihmi Jesuh ah hin fek tein um ko usih law cucaah amah nih an zohkhenh hna ca hin nan lungretheihnak vialte kha amah sinah chia dih ko law a ti cu ti cu. U le nau hna, tuchun ah hin a taktak in nung usih. A deu si loin, a deu si loin a tak in nung usih. Jesuh sinah cun a deu kho lo, deu kho lo. Jesuh he cun a deu kho lo. Jesuh he cun lungdonghnak um lo, vuivainak zong um lo, ṭihnak le phannak zong um lo. Jesuh he cun. As long as you are walking yourself without Christ, you would have a lot of problems, a lot of problems, uncountable problems. Today, I would like to share a very short message that with God, nothing is impossible with God. God said to Abraham, everything is possible. Everything is possible. Is the world gives you and leads you to temptations or problems unless you are working with Christ, you won't be able to success. You will have a lot of problems. Let us invite Jesus. Are you working? Are you really working with Christ? Otherwise, your destination, your destination will be meaningless. You won't be able to reach your destination. Everybody has a destination. Everybody has our own hope, our own faith. Whether you have undoubted faith in Christ or not, please let us check. The Lord, the Bible required us having faith in Jesus, undoubted faith, undoubted faith is required. Tuchun caan ah hin u le nau hna kan zumhnak hi a deu cu si bak lo i a taktak a si caah hin u le nau i biatak hram hna usih. Nifatin kan nunnak kan rianṭuan kan cawlcanghnak kip i biatak hram hna usih. A tak si hram seh. Jesuh he cun a deu si kho bak lo ee. Zeizong vialte hi a si kho dih. Pumpak cio kan rianṭuannak zong Khrihfabu kan ministry zong ah hin kannih cu phaisa zoh in kan kal lo, Jesuh zoh in kan kal caah Paul nih we walk by faith nor by sight a ti. Kan min hmum chom in kan kal lo ee, zumhnak in kan kal ee a ti mi si. Kannih cu zumhnak in Jesuh zumhnak in a kalmi kan si caah lungretheihnak, thinphan thlalaunak le ngaihchiatnak kan ngeihmi vialte, vuivainak kan ngeihmi vialte hi amah sinah chia dih ko usih law ṭuanvo a la ko lai he ti hi tuchun ah kan in ruah khomi siseh law kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pe piak ko seh. Amen. Kan zapi dir buin thangṭhatnak hla an sa hna lai. thawng nungmi nih amah kha kan thlau, hmuh ṭhannak caan kha tlung. Kan Pa kan kawl zungzal ti kha kan hngal lo, a duh lo rian kha kan ṭuan. Ung tuah u, tuah u, ung tuah u, tuah u, Amah min thangṭhatnak hmun ah chaklei thlang mi vial ung tuah u. Vancung khua ṭha kan phan lai. Tuukhalmi bangin kan bawi sining kan dam, sualnak ning ah kan dawn. Kirhman awkah kan ang lai lai tuah, a thangṭhatnak hla sa u. Ung tuah u, tuah u, ung tuah u, tuah u, Amah min thangṭhatnak hmun ah chaklei thlang mi vial ung tuah u, vancung khua kan phan lai. Kan pipu thawngin kan duh cio bikmi kha kannih sinah rung phan cang. Cu si ca thangṭhat u a kan khamtu Bawi, ka ruahmi rung sur seh. Ung tuah u, tuah u, ung tuah u, tuah u, Amah min thangṭhatnak hmun ah chaklei thlang mi vial ung tuah u, vancung khua kan phan lai. Kannih kan sunparnak ni kha nai cang, khua zong aa tei dengmang cang. Bawipa nih ral vialte a tei dih cang i vawlei cung ah pen zungzal. Ung tuah u, tuah u, ung tuah u, tuah u, Amah min thangṭhatnak hmun ah chaklei thlang mi vial ung tuah u, vancung khua kan phan lai. Tuchun a tlangthiang ah mipum in siseh, online in siseh, Pa Pathian hmai ah chuah in, hlathiang in, thlacamnak in, chawva in, biatak in thlarau tirawl aa hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah kan Pa Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le a Thiang Thlarau lamhruainak, umpinak, hnangam daihnak le hawikomhnak cu atu in zungzal tiang dong ti loin hmun cam cin ko seh. Amen.